Башкортостан тәне кара янган, меңәрләгән камсы эҙенән, бездең канда әгәр бергә иһаң, ҡыҙылайыр ине диңгеҙҙәр. Батша итегенең ауырлығын икеләтәйеңдә татынып, урыҫ байы ергә йөгөндөрһә, башҡорт байы ергә ятҡырҙы. Үткәндәрҙең һәр бер көнөнән дә илау тауышы яңғырай бик ауыр. Әйтерһең дә илай миллион ҡолдар, әйтерһең дә илай 1000 ауыл. Ил иланы, ҡара ер иланы, иламаған ярлы ҡалманы. Улар зары ҡурай моңо булып, яңғыратты Урал тауҙарын. Ер һыҡтаны, ауыр миңә, тау аталар, урман ҡырҡалар. Ҡайҙа миндә туған батырҙар? Ниңә сыҡмай, ниҙән ҡурҡалар? Батырша ла мине ҡотҡарманы, ҡара һаҡал яуҙы ҡырманы. Эй, Салауат, батыр Салауат, егет булһаң, һаҡла илданын. Атҡан уҡтай атылды Салауат, ҡарсығалай талпынды Салауат. Баярҙарға ут һалды Салауат, түрәләрҙең ҡотон алды Салауат. Батыр булһа ла көсһөҙ ине ул, томанлы ине барып сығыр юл. Ҡылыстары һынды Салауаттың, һанһыҙ ғәскәрҙәре ҡырылды. Батыр башын эйҙе һәм уфтанып, ул ҡайғынан былай йырланы. Атыр инем, уғымаҙ, сабыр инем, алдымһаҙ. Күҙ ташлаһам тирәмә, анда инде халҡым аҙ. Бола баҫылды, Пугачев аҫылды, ярлы ауыллар ҡанға мансылды. Ер тетрәне, һыуҙар сайҡалдылар, байраҡтар диңгеҙе тулҡынды. Ленин алып сыҡты Октябрға 150 миллионды. Блокаданы, аслыҡтарҙы еңдек, эске дошман емерә алманы. Ғәзиз ғүмерҙәрҙе бирә-бирә, республикам йәшәү яуланы. Ҡара һаҡал ҡасҡан ҡаялар, батыршалар ятҡан убалар. Һаман да бар, һаман Урал бейек, урман ҡалын һыуҙар кипмәгән. Тик был ерҙә хәҙер ҡан илатып, тау атмайҙар, урман ҡырҡмайҙар. Мында Башҡортостан сәскә вата. Уралдан да бейек, ҡалҡынып, мул тормошлы колхоз ауылдары ерҙе мәңгелеккә алдылар. Башҡортостан данлы союз менән бергә үҫә, бергә сыныға, бергә атлай, көрәш алып бара, бейек еңеүҙәргә сығыуға. Ҡандарыбыҙ һеңгән туған ерҙе йәнебеҙ кеүек яҡын күрәбеҙ. Яратабыҙ уны, ҡәҙерләйбеҙ һәм дошманға бер саҡ бирмәбеҙ. Башҡорт телендә һөйләшәм. Рәшит Шәкүр һүҙҙәре. Башҡорт телендә һөйләшәм. Башҡорт телендә. Минең йәшәү тамырҙарым башҡорт ерендә. Киң Уралым йырлап аға, һинең һыуҙарың. Алыҫ-алыҫ яңғырайҙар һинең моңдарың. Туған телем, һин халҡымдың был-был тауышы, быуаттарҙан быуаттарға ҡанат ҡағышың. Мин Искәндәров Ильяс, миңә 6 йәш. Туған ил, иң ҡәҙерле, иң һөйөклө, тыуып үҫкән ил бит ул. Йөрәктәрҙә тамыр йәйгән, шимә торған гөл бит ул. Туған илем, бәхет телем. Бездә халык дус йәшәй,
бүтән милләт халыктарын. Туган ите зур Рәсәй. Туган илем бәхет илем. Тынычлыктын маягы. Хөнен өсөн. Янем ял түгел. Эй һин изге туган ил. Зәйнәп Биишева, башҡорт теле. Моң шишмәһе һандуғастай, йырсы ла һин, һағылма бил, тал сыбыҡтай, нәфис тә һин. Аллы, гөллө, гөл сәскәләй, наҙлы ла һин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле, башҡорт теле. Күгәреп ятҡан Уралыңдай, бай, йомарт һин. Серле ҡамыш ҡурайыңдай, ҡарт, олпат һин. Күпте күргән сәсәнеңдәй, йыр, зирәк һин. Эй һөйөклө, эй ҡәҙерле, башҡорт теле. Диңгеҙҙәргә тиңләмәйем, тәрәнһең һин. Айға, көнгә тиңләмәйем, гүзәлһең һин. Ҡаяларға тиңләмәйем, бөйөкһең һин. Эй хикмәтле, мәрхәмәтле, башҡорт теле. Күп быуаттар һин йырланың, ҡурай моңың. Күп быуаттар һин йырланың, яуғир юлын. Инде азат, шат, йырлайһың еңеү йырын. Эй бәхетле, эй ҡәҙерле, башҡорт теле. Интәү миңә һин күрһәттең дуҫлыҡ юлын. Минең өсөн бит һин йәшәү, бәхет үҙең. Мәңге йәшә, эй һөйөклө, башҡорт теле. Атам теле, әсәм теле, минең телем. Йәшәгән төлкө, уның зур, матур ултырғысы булған. Бер заман уның ултырғысы ватылған, ҡайғыра. Төлкөгә килгән ҡуян. Нишәп ҡайғыраһың, төлкө? Минең ултырғысым ватылған. Ҡуян төлкөнөң ултырғысын йәнәтәм тип маҡтанған, ҡаҡҡылаған, һуҡҡылаған булған. Шундай төлкө эй ҡуянға уға күп итеп рәхмәт әйткән. Уны һыйларға уйлаған. Шул ултырғысҡа ултырған, бик шәп ҡунаҡ иткән. Оҙатып уф тип ултырыуы булған. Ултырғас таралып киткән. Төлкө иҙәнгә барып ятҡан. Төлкө бик оҙаҡ ятҡан. Шунан ҡуяндың артынан баҫтыра төшкән. Шунан бирле ҡуянға үҫле икән. Сөнки йығылған саҡта ҡойроғо йәмшәйеп ҡалған. Вә шуға төлкө ҡуянды яратмай. Күрҙеме, баҫтыра башлай. Мин Камалова Радмила, миңә 6 йәш. Мин үҙемде яратам, мин һеҙҙе яратам. Яратам атайымды, яратам әсәйемде, етәкләйеп уларҙы, биреп йылып усымды. Басһам көҙгө алдыңа, унда күрәм үҙемде, һоҡланып ҡарап торам, ала алмай күҙемде. Ҡояш апай күктән беҙгә йылмайып ҡарап торам. Мин һеҙҙе бик яратам тип, теләктәр әйтеп торам. Мин Ҡолһарина Яҙгөл, мин башҡортса һөйләшәм, туған тел. Әсәй тигәндә лә һин кәрәк, атай тигәндә лә һин кәрәк. Берҙән-берем, айым, ҡояшым тип әйтһәм дә,
телем һин кәрәк. Салауатты Ғарур башҡорттоң туған теле менән данланған, киң Уралын данлы төйәгем, һаҡлар өсөн ирек даулаған. Эй туған тел, нәфис телем һин, наҙлы моңоң мине һуғарған. Күңелдәрем һүрелмәҫ, әсә теле нур өсөн. Әсәй тигәндә лә һин кәрәк, атай тигәндә лә һин кәрәк, һөйәм тигәндә лә һин кәрәк. Эй матур телем, минең туған тел.